Yawng kaja nga i? Yawng hpe hkrum lu ai Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Langai lang na, KBC USA Hpung Shawa Zuphpawng kaba kaw ngai u maha hku na sa du ai lata, dai ni bai du lu ai. Anhte ginwang sara magam dap kaw nna, ginwang kata na buga de, anhte tingnyang mungga htawn ai sara ni galai kachyi rai nna, kanawn mazum ai, hkri shawn ai hta, dai ni dai chyeju hkam la lu ai rai nga ai ngu. Anhte Tennessee kaw na buga hpung ningbaw amu madu ni gaw nbungli jawn, shiga lawan jaw rit nga na hpyi taw ai shaloi, ngai gaw nyan ai, nye nta madu jan hpe mung shalawm la lu na, matu lai mi shana kau rai nna, nta madu jan e, ai ya, nbungli manu grai hpu mat sai, buga ni hpe ana shajat ye, maw daw hte she ra sai law, ngu na shi hpe nyan, na woi sa wa shi hpe, lai wa sai teng, n lu woi hkawm ai. Dai ten hta gaw, hpa mi timung hkawm yu ga, ngu na, shi a maw daw hte woi sa, maw daw gau lawm rai nna, an hkawng Karai Kasang a chyeju hte sasana magam hta e hkawm sa lu ai re, ngu na shawng nnan tsun yu hku re. Ndai buga hta anhte ngai nga kaba wa ai, anhte Loy Yang Bum mayan, anhte Myihtha punghkaw, Myihtha lam mayan hkan na, mayu da ma, jinghku jingyu ni magai nga ma ai da, nga na ai, grai hkrum mayu ai, nang nga rai nna, ndai gaw dinghku de, buga gaw de lawng nga masai da, nga, shiga mung na lu ai, dai majaw grai, anhte Htingnai mung nawk ga na masha re majaw gaw, anhte n ja n hpra, lu hkrum na matu grai myit dating let ma sa wa ai re ai, ngu i, mana na ten hta mung anhte sara kaba hte e, sara kaba jan sara ma, anhte amu madu kun dinghku ni hte anhte hkrum tsup kanawn mazum lu ai, i, Karai Kasang a chyeju byin lai wa sai lam ni hpe anhte bai shat lai lai i, grai pyaw, grai myit hta i, grai hkra, grai pyaw simsa ai lam i hkam la lu ai, grai myit dik ai lam hkam la lu ai re, ngu na shawng nnan tsun yu hku re. Dai ni manga lang na, ginwang, KBC ginwang nhtoi masat laban mungga hpe gaw, anhte ginwang a ningtau amu madu, Sara Reverend Masawn Shin Sai, anhte program hta e shi lajang ai, dai hpe anhte yawng mu hti wenyi n-gun atsam mung la lu na sai, kam ai, anhte dai ga baw kata kaw sha, dai chyum daw ni kata kaw sha, anhte kalang bai, anhte wenyi n-gun atsam jawm la lu na matu, dai ni gaw anhte ginwang a labau mung anhte hti la sai, anhte kahti kalai hta mung anhte kaji kawa ni a chyeju galaw lai wa ai ni gaw, hti ma aten n law, kaji kawa ni hta Karai Kasang hpung shingkang hta mungga mung anhte hti la lu sai, dai hta anhte dai ni mung, anhte ya ndai ten hta mung labau kadun, labau sara kaba ni, sasana sara kaba ni law law nga kaw na, sara kaba hte mama hkawng masum a labau kadun hpe mahta rai nna, anhte wenyi n-gun atsam jawm la na lam re ai, ngu na mung bai kahtap nna tsun shana mayu ai re ai. Kasa laika daw kaba 20 kaji 24 hta e kaning nga ta? Ngai chyawm gaw, nye a gat shadu ra ai lam hpe mung, Karai Kasang a chyeju kabu gara shiga lam sakse hkam na matu, Madu Yesu kaw na ngai lu la ai magam hpe mung, ngut hkra gun hpai lu na rai yang, nye asak pyi lahpawt nngai n rai. Kasa Pawlu Ehpesu hpung masha ni hpe tsun ai lam rai nga ai. Bai na, Kasa laika daw kaba 20 kaji 34 kaw na 35. Lata ndai ni, ngai hkum hte ngai kaw hkan nang ai ni a ra ai lam magup galaw jaw ai lata rai li ai. Nanhte nan chye nga myit dai. Shing rai galaw shaja nna, gawng kya ai ni hpe shadaw mai ai lam mung, hkam sha ai hta jaw ya ai mahtang grau a nga ai, nga nna Madu Yesu Hkristu nan tsun da ai ga dum ga, nga nna mung, ngai lam shagu hta nanhte hpe ningli tai ni ai law, ngu nna tsun mu ai. Ndai gaw, anhte KBC ngu ai kaji kawa ni makam hpe hkam la lu ai hte, kring mading re byin pru wa na matu, anhte hpe shanhte mungdan rai nga ai, pyaw ngawn la ai mungdan hpe tawn kau da nna, nni nkri hkam let shanhte hku nna, Yesu hte shachyen ya ai, ap nawng ai chyeju kata hta shanhte ndai gaw hkam ngwipyaw ai hte hkam sha na lai, Karai Kasang a matu sak jaw ai, magam bungli gun hpai mat wa ai sasana sara kaba ni, anhte ni yawng chye ai, anhte KBC kaw na sara kaba ni mung grai hkai dan ai, ndai hta anhte dai ni gaw sara kaba William Henry Robert hte shi a ningrum ningtau jan lahkawng, ya na labau kadun hpe anhte jawm n-gun la na re ai. Sara kaba Marip Awng La ka da ai, anhte Jahasa KBC labau komiti kaw na shapraw da ai, ndai 1877 kaw na 2003 shawng daw na labau laika buk hta, anhte Karai Kasang hpe chye lu na ningpawt, sara kaba Eugenio Kincaid, 1837 ning kaw ga hkyeng bu ni hte hkrum ai. Dai shaloi shi a kraw hta grai hkra ai. Karai Kasang a kasha ni hpe hkye mayu ai ni ndai amyu ni kaw hpa rai sasana n galaw na rai ta? ABMU de laika ka shatut ai. Sasana magazine hta hkan e ka ai lam galaw lai wa sai. 1877, May shata 5 ya hta ndai ABMU ngu ai American Baptist Mission Union, ndai kaw Jinghpaw ni hpang de sasana sa hpang wa sai lam hpe shawng kaw mu lu ai. Dai gaw ABMU sasana ginjaw kaw na ni zuphpawng hpawng masai da. Myen mung de Kachin ngu ai ni kaw sasana sa na, kadai sa na, dai ten hta 1876 ning hta chyum jawng ngut da ai sara kaba Albert Jonathan Lyon, Albert J. Lyon gaw shi sa na, nga na shi ap nawng ai hpe hkam la lu sai, nga dai zuphpawng hpawng ai laika labau hta mu lu ai. Ndai sara kaba Albert Jonathan Lyon gaw 1787 ning February 13 hta Manmaw kaw du ai. Jinghpaw amyu sha ni a matu grai dating nna sa wa ai. Rai timung, shata mi sha naw nga yang, hkali machyi ai hte wun doi mat ai. Dai shaloi, labau laika hta hpa baw ka da a ta? Jinghpaw ni a matu amu n galaw kau da ai majaw, yawn nngai. Ndai amu hpe Karai Kasang wa bai matut galaw na re. Ngai gaw hpang na ni a matu lakang ninggam sha lu tai ni ai. Ngai hpe lakang ninghpang e lup nkoi da mi. Nye madu jan hpe shalan ya mi, nga nna, sara kaba Albert G. Lyon gaw laika dai jahtum e ka da ai, htet da ai hpe labau hta mu lu ai re. Anhte kaji kawa ni Yesu Hkristu hpe lu la na matu, gade ram Yesu hpe tsawra ai ni, gade ram Karai Kasang a hkrang bung sumla, Karai Kasang a kasha ni hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe chyen ya mayu ai myit katu ai ni a marang e, KBC gaw byin pru wa na lam rai nga ai. Rai timung, ndai aten hta, sara kaba Albert J. Lyon wun doi mat ai, ABMU de shiga bai du rai nna, ABMU gaw, dai ya, anhte a shawng na sasana sa ai sara Albert J. Lyon gaw wun doi mat sai, ya shi hkang galai na kadai law. Dai shaloi, anhte sara kaba William Henry Roberts ngu wa, shi na myit hta amyu mi nga ai, nga i, anhte KBC Jahaza na labau kaw ga da. Shi gaw, kaga ni kaw tam n mu yang, ngai gaw bai matut wa rit, ngu na htet ai da. Dai shaloi, gade n na shi ai hte nta kaw du yang, ABM na laika du wa ai da. Teng sai, ndai ngai shaga, shi grai dawdan na yak ai, nga tsun ai. Shi a ningrum ningtau jan gaw, maigan de, sumtsan sat de n kam sa ai, nang kaw nga mayu hpe shi chye da nu ai. Rai majaw gaw shi, dai laika lang na, nampan sun kaw kahkrang let, dawdan yak nga ai, nga i, ga da hpe mu lu ai. Ndai hpe, hpa mi rai timung shi, akyu hpyi ta ting la na, ningrum ningtau jan hpe wa madun ai, ndai ABMU na laika re ai. Ngai hpaw hti dan ra na i, shing rai nang hpaw hti mayu ai i, nga na shi a ningrum ningtau jan hpe tsun ai da. Hkumhti sanu ngai chye ai, ABMU nga hte, hkumhti sanu ngai chye sai, hkrap buk she ka-ap hkra hkrap ai da. Jahtum e, dai hku nga jang gaw, ngai ABMU sasana ginjaw de, ngai rai n jin shi ai, rai n lu myit shi ai, ngu na tsun nhtang kau na kun gaw, ngu na tsun ai da. Dai shaloi, sara jan, shawng na sara jan na mying gaw Nora Roberts nga rai nga i. Laura Roberts nga rai nga. Kasha gaw Dora nga i. Dai shaloi shi a ningrum ningtau jan gaw, hpa baw tsun a ta? Nang hpe, nang hte an hpe Karai Kasang shaga ai re ai. Hkum ningdang sanu, rai shajin u, sa saga, rawt saga, ngu na tsun ai, nga na, ye, labau hta mu lu ai. Dai labau nkau mi hpe gaw ndai Pioneer Among the Kachins ngu ai sara kaba nan ka da ai laika buk kaw e lu hti ai. Shan hkawng Myen mung de anhte Wunpawng myu sha ni a matu rawt wa sai da. Dai shaloi, tu ai hte, shi hpe sara kaba Kushin hte e, Carpenter, sara kaba Carpenter ma ma kai, hkap hkalum la rai na, Manmaw de hka hkyet ai aten du ai da, dai gaw e, du re ai shaloi, sara kaba Robert hkan nu wa ni yawng machyi, yawng machyi, dai gaw Samari mai wa sai ngu ai, sara kaba hte kasha, sara kaba ningrum ningtau jan gaw, n mai hkraw ai, nga i, n mai hkraw nga. Dai shaloi, mama gaw, ngai chye sai, ngai nanhte hte rau, ngai n nga lu na sai. Nye a kasha hpe nye nu hpang de woi wa ya rit. Nang mung machyi mai jang, ndai Kachin ni hpang de bai sa wa u. Nang hpe akying agang hpawng de ai hte, ndai Kachin ni la taw na re. Dai hta Karai Kasang nang hpe sakse tai na ahkang jaw na re ai. Ngai wa magang na, nang du wa na hpe ngai la nga na yaw, nga na htet da ai. 1979 ning, January 12 hta, mama machyi nna nga mat ai, nga na, labau laika hta mu lu ai. Dai hte mama lama mi naw tsun shalawm ma da, Karai Kasang nang hpe e, ndai Kachin amyu ni wu wu di di rai na, Karai Kasang hpe shakawn ai, mu shun na re, nga ma tsun ai. 10 ning jan ai shaloi sara kaba Roberts gaw, Kachin masha ni Karai Kasang hpang de, wunawng wuwa myit malai wa hte shakawn kungdawn ai hpe i mu ai shaloi, aw, Karai Kasang shi a ningrum ningtau jan hpe i shingran jaw nga hka, i, shi bai Karai Kasang a chyeju hpe i bai shakawn ai ta. Sara kaba jan i, sara kaba jan grai n kam ai rai timung, Karai Kasang shangun ai, Karai Kasang shaga ai nsen hpe n ningdang ai. Shi mi grai manoi ai shi a mungdan grai pyaw ai. Dai de sa na rai yang, ngai hpe, ngai she si mat na ni ai, nga i. Ngai she si mat na ni ai. Nga timung, laika dai hti ai ngut ai hpang gaw, sa ga, rai hkyen u, rawt ga, nga na tsun ai, sara kaba jan rai nga ai. Anhte hta, myit hta grai rai na, n hkraw ai baw ni byin chye ai. Dai shaloi Chyoi pra ai Wenyi a tsun shaga ai ga chye na lu na matu, anhte hta dai chyeju hkam la lu na matu ra nga ai. Sara kaba jan dai chyeju hpe hkam la hte, sara kaba hpe myit hkrum ai hte, sasana ginra de sa wa, nampat lahkawng ngu ai anhte a sasana sara kaba, shi a marang e, anhte kaji kawa ni marai sanit i, bawng mung la adan yawng i, marai sanit, myit malai hkalup hkam ai hte, anhte Jinghpaw hkalup hpung de hpang ai, ngai labau hta i, anhte yawng chye le i, ning re ai ten hta, shi ningrum ningtau jan, Alice ngu ai hte bai shi kalang bai i, hkungran la ai. Mama Alice, shi mung grai rai na ap nawng ai, grai rai na jawng ni hpaw ai da, sharin achyin ai sasana hta, sara kaba hpe i shingdu kaw na, madi shadaw hte, sharin, laika sasana galaw ai, grai awng dang ai hte i, 1917 ning hta, ndai Newton, Massachusetts ngut ai hpring sa ahkang hte wa rai nna, dai gaw i, mama gaw First Baptist Church ngu ai gaw i, ndai Pastor Sean Bros ngu ai wa nga ai ten i, shi dai gaw mung dai Women Mission Society kaw ma shi ap nawng rai nna, 1933 ning hta Karai Kasang gaw e wun doi mat wa ai. Anhte sara kaba chyawm gaw 1919 ning hta shi shawng wun doi mat wa ai nga na, ndai labau John Redland, Journal Redland Daily Faith ngu ai ndai journal kaw e, mu hti ai re ai. Sara kaba ni a, anhte hte mayu mung n re ai, dama mung n re ai, hpunau mung n re ai, htunghking mung n bung ai, rai timung, Karai Kasang a shangun ai nsen hpe na ai, Karai Kasang a shaga la ai nsen hpe na ai hte maren, shanhte ap nawng lai wa sai rai nga ai. Shanhte a chyeju a majaw, anhte, dai ni anhte KBC, ndai labau ni gaw KBC nhtoi, hkan e la tsun tsun re i. Dai ni anhte KBC USA, anhte KBC ginjaw tsawra shawang myit hte anhte hpe lakawn la ai. Dai ni manga ning, manga lang na KBC nhtoi masat laban rai sai i, anhte manga lang anhte galaw lu sai. Ndai gaw anhte, ndai labau ni hpe bai, anhte myit yu nna, anhte wenyi n-gun la let, n-gun bai da hpran nna, anhte shawng de sa wa na lam rai nga ai. Ndai lam hta, shanhte, anhte myu ni hpe tsawra ndai Wunpawng, ndai Kachin amyu ni gaw yu yang, grai tsawra na zawn re ai, nga na shanhte ka da hpe labau hta mu lu ai. Shanhte grai tsawra na, shanhte hkum shanhte ap nawng masai. Shanhte dinghku nta masha ni hpe, shanhte a pyaw la ai dum nta ni hpe, makau grup yin ni hpe, tawn kau da nna, shanhte a sara kaba Robert shi ka da hta, gara hku ka da i nga, anhte a sum mat ai gaw grai law sai da. Ngai mung ndai amyu ni a matu nye a ram prat yawng hte dinghku yawng hpe kau da sai. Kasi kahtet a majaw machyi makaw lam amyu myu mung hkam sharawng kau sai ai. Ndai lam mahkra gaw Jinghpaw masha ni hpe tsawra ai majaw shakut shaja ai lam re ai, nga i. Anhte a sara kaba ni anhte hpe grai tsawra ai, i. Anhte mung matut na shada hta, i, Karai Kasang hta, Hkristu hta tsawra let, i, shawng de sa na lam rai nga ai, i. Ndai Redland Journal, Redland Journal, Redland Journal, ndai magazine langai mi kaw ma naw mu hti ai. Dai magazine gaw Dictionary of Southeast Asian Christianity ngu ai ndai gaw, DSEAC ngu ndai gaw gara hku ka da da. Sara kaba Robert hte mama lam, sara kaba Robert hpe shagrau da hpe mu lu ai. The great honor of being a sower and a reaper in the Kachin mission field. Sara kaba hpe, shi gaw great i, gat hkai ai wa hte dan la ai wa re ai, nga na shagrau da. Bai na shanhte a sasana ginra gaw shanhte gara hku labau shang ka da da nga. Shanhte, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe, a strong backbone to the kingdom of God. Grai ja ai backbone re ai, ngu na shanhte shagrau da. Karai Kasang a mungdan a matu grai ja ai marung rai ma ai, nga na shagrau da hkrum ai ni, anhte rai nga ga ai, anhte re ai. Ndai gaw, dai ni, shanhte kaji kawa ni myit n-gun lu hpa, anhte matut tai ra ai. Dai gaw, anhte makam hkringhtawng hta ngang ngang hkang hkang tsap na lam re ai. Anhte a ru di maka, anhte a hkringhtawng amyu aga lailen, anhte ngang ngang hkang hkang rai na lam rai nga ai. Anhte a kaji kawa ni hpe sara kaba ni gaw Yesu hte shachyen da ya nna, sara kaba ni, anhte a kaji kawa ni, grai rai na, n hkri n sang, ap nawng lai wa sai, ap nawng lai wa masai, shanhte a asak aprat lai hkra, shanhte kamsham ai, ap nawng lai wa masai, dai ni nang ngai a aten hta, anhte kaji kawa ni a chyeju ni, manawt dingsawt ni, tsawra n gaw n wai, shinggyim nau na myit, anhte Wunpawng sha ni gaw, goi e, sha e, tin e, hte e, matut sa wa yang chyu sha, anhte a ru di maka hpe anhte shangang ai, anhte a makam hpe anhte kri dung ai lam hta e anhte ningli tai ai ni rai na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 86 kaji 9 hta, Madu e, nang hpan tawn da ai amyu nlang hte gaw, na a man e shang nna nawku na mara ai, na a amying hpe mung shagrau na mara ai. Ndai gaw, sasana ginjaw na ni, anhte hpe shagrau da ai, shanhte mu da ai, hpun da rai nga ai. Ndai hpun da hpe anhte matut ginlen sa wa na, hkang zing na lam rai nga ai. Grau na anhte makam daw hpum daw nu tai ai kaji kawa ni, anhte hpe kasi kamang ni madun da sai, numhtet ga ni tsun da ai, dai lam hta anhte lanang hkap lu na matu gaw, Hkristu Yesu hta chyu sha anhte rai ra nga ga ai re ai. Dai kaw n rai yang, anhte bra wa na sha re ai. Hkristu Yesu ngu ai tsawra shawang myit, agape tsawra myit jaw lu ai Hkristu Yesu hta sha n rai yang, anhte n loi na re. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu. Shanhte prat lai hkra hkan sa wa sai. Lailen ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 13, kaji 7. Anhte hpe i, Karai Kasang mungga hte lam woi wa sai. Anhte hpe dai Yesu Hkristu a tsawra shawang myit lam, hkye hkrang la lam, htani htana asak a lam, anhte hpe tsun dan lai wa sai, anhte hpe lam woi wa sai. Dai lam woi ningshawng ni a aga hte shanhte ni hpe dum nga na ahkyak nga ai. Shanhte a lailen ningli ni hpe myit sumru nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra, shanhte a kamsham ai hpunda, loi gaw n loi nga ai, kaji kawa ni a makam, shanhte htaw, anhte htingnai ga nga jang gaw, ndai loi yang bum ram ga hte gawk gwi pa e, dai hte hkawm ra ai bum, ndai mugawng kaw na de sa yang, loi yang, loi li yang, dumbung, moi na sara kaba ni, lagaw lam, lagaw leng, dai hte sa ai. Taw sara mi gaw, ngai hkan nang ai sara mi gaw, lam mahkrai daw taw ai. Dai mahkrai yawng lu lai na matu mahkrai sara ni hte ramma ni, mahkrai yawng arau jawm galaw, mahkrai hkrai da, anhte sara ni hte ramma ni arau bai lai, mare ting yawng bai mai lai, ye. Ting rai yak yak hkak hkak, ye. Kasi ningli, ye, ginlen ya wa sai, lailen ni ginlen ya wa sai. Nkau mi dai hpe e, n dum n shai wa lu na matu, sap sanap e shang wa ai. Lamu ga nbung chyu ai shara, shani shana shai mat ai re majaw gaw, dai ni hta sap sanap kap mat ai lam nga na re. Dai hpe anhte bai e, kalang bai da ting nna, anhte gaw ndai hku she re. Anhte Wunpawng myu sha ni gaw, Karai Kasang tsawra nna, shaga la hkrum ai, anhte hpe pyi n chye ai ni, Kachin re ai ngu ni hpe n chye ai, sasana sara ni myit daw ai, sara kaba Robert hte manang ni hpe damya mya ai, shanhte jawn ai, lawze ni, gumra ni, la kau ya ai, bu hpung palawng ni raw la kau ya ai, mala la zai mazut re ai, myu ni kaw nna, dai ni Karai Kasang a tsawra ai kashu kasha ni tai wa lu gaw, anhte a kaji kawa ni, anhte hpe sasana sa ai sara kaba ni a chyeju rai nga ai. Sara kaba Lai Yan, shi sasana n lu galaw da, shi hpe kabye nna ninggam shatai let, hpang na ni, i, matut nna galaw sa wa na, Karai Kasang ra ai galaw, ndai magam bungli hpe Karai Kasang galaw na re, shi kamsham ai. Dai hte maren sara kaba Robert a ningrum ningtau jan, Kachin myu sha ni wu di di rai nna, Karai Kasang hpe nawku na, shakawn na, shi kamsham nna, shi a ningrum ningtau wa hpe, nang machyi mai jang, bai sa u, Kachin amyu ni hpang de bai sa u, shi htet da ai. Sara kaba Robert, mangan nga ai, ngu kre ai ten du hkra, galaw lai wa re ai. Shi hkring sa ahkang ni, nang kaw na dat ai aten hpring mat ai rai timung, sara kaba Guise hte, sara kaba Hanson hte arau, matut naw nga ai. Shi Jinghpaw laika hpe Myen laika ga hkum hku na galaw yu lai wa sai, rai timung, dai htaw shawng e na galaw da ai lam hpe bai matut ai sara kaba Hanson i, dai maga de gaw anhte i, dai ni gaw n tsun na sai i. Sara kaba Guise hte sara kaba Hanson hpe arau i, Kachin Jinghpaw amyu sha ni hpe kabu gara shiga magam bungli hta ap nawng lai wa re ai. Grai yak grai nga sara kaba Jinghpaw ni hpaji n chye ni hte hkrum ai rai timung, shanhte hpe kabu gara shiga hkaw na matu shanhte ga chye ra nga. Ndai hpa baw ta, Jinghpaw langai mi gaw, salang ngai gaw, lata nga i, shanhte hte hku ka la ai nga. Ndai hpa baw ta, htaw tsun ai wa mi n pra ai kun, nang ka la ai wa mi ning ra kun, nadi nga ka da i, nadi nga. Yak yak hkak hkak rai nna, amyu langai mi Karai Kasang hpe chye wa nna, rawt galu kaba wa nna, brawn wa na matu, ap nawng wa ma ai re ai i. Ding re ai, shanhte grai tsawra ai kashu kasha ni re ai, Karai Kasang mungdan na matu n-gun ja ai marung re ai. Matut na galu kaba wa na matu, kaji kawa ni a makam hta hkan sa na, lanang hkap lu hkra, anhte hkan sa na, shakut na lam rai nga ai. Ndai gaw, Petru laika 1, daw kaba 2 kaji 9 hta, nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai, dan hkung ai magam hpe sharawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Karai Kasang lahku la ai, hkrum ga ai re ai. Chyoi pra ai amyu hkinjawng ni, ngu na masat da hkrum ai ni rai saga ai. Dai ni anhte a n-gup n-gau kaw na, shaman manggala ga, galu kaba ga, ga hta, ja hta, dai maga de sa ai ni, Karai Kasang a mungga tsing rawng ai ni, myi man nsam hpe yu yang, Yesu hpe mu ai zawn nga hkam sha ai, nsam shapraw lu ai ni. Dai rai yang chyu sha, Karai Kasang lahku la ai amyu, lata la ai amyu, ru di maka shangang ai amyu ni, anhte tai na re ai. Ya prat hta, prat hta hkan na mung, ahkying 2024 ndai kata gaw, anhte hkawm sa ai, moi mung 2024 sha re ai, ya mung 2024 sha rai ga ai. Rai timung, ya ahkying n law ai zawn zawn, yup n law ai zawn zawn nga, bungli galaw ai hta, laika hti ten n lu zawn zawn nga, sha ten mung lawan ra zawn zawn nga, amyu mi tawn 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 nga na i, anhte nga hkawm ra zawn zawn nga, ndai hpa baw re ai, tam kau ra i, ndai anhte hpe ndai chye pat ai hpa baw re ai, anhte aten hpe lagu la kadai re ta i, anhte a yup ten hpe lagu la kadai re ta, anhte hpe Chyum laika hti na aten n jaw ai kadai re ta, akyu hpyi n-gun la na, dum nta masha ni, myit hkrum myit ra, Karai Kasang hta kyu hpyi na, aten n lu, hpa baw re ta, tam la kau ra i, marung, marung gaw, i, ndai mawng ana n mai shang shangun ai, marung ja ra ai, dai marung ja ra, dai marung kaw she jan re tsap nna, ja ja rai na, anhte shamu shapawt na, i, Yesu a kasi ningli tai na rai nga ai. Yesu Hkristu hta sha n rai yang, kaga, mungkan hpaji hta, AI hta n mai byin ai. Yesu Hkristu hta anhte makam, anhte ru di maka shangang shakang ra ai. Ya nkau mi, sasana sara kaba ni hpe Karai Kasang shara kaw tawn ai. N rai law, mungga gaw anhte kahti galai kaw hti sai. Hkanghkyi n-gup hpe pat tawn lu ai ni, Samson, Barak, ndai ni a Karai Kasang hpe manoi ai shanhte a makam masham hpe yu la lu na matu, mungga gaw anhte hpe shadum nga ai. Dai hte maren dai ni anhte mu mada lai wa sai, anhte n dep timung, anhte kaji kawa ni, anhte hpe hkai dan lai wa sai sasana sara kaba ni, shanhte a makam hpunda hpe anhte yu hkaja lanang hkap hkra, anhte shakut na lam rai nga ai. Bandung, Yesu Hkristu hta rai nga ai. Ngai gaw nau na na kun ngu na mung sara kaba hpe mung san yu re, na wa na kun ngu na, tsang ai ye, anhte nam ga ngu ga le, anhte Tennessee buga gaw, anhte taw buga teng ang nam kahtawng na buga langai mi hpa sha rai nga ai, anhte gaw shada galoi tum tum hte gade na tem hpa nga nga gaw le, anhte rai timung, ndai ga gaw aten hpe mung anhte chye jai lang ra ai, aten ga hpe, maumwi langai mi tsun na shingdim mayu re. Hpa baw maumwi, ndai maumwi mung anhte ni yawng chye na re, anhte, ndai gaw ngai shawng e, Chyum Jawng kaw sara kaba ja gun hkai ai maumwi ya, YouTube hkan kai nga ai, yu ma sam naw hte nga ma ja pan. YouTube hkan anhte hpaw dat yu ga i, yu ma sam naw hte nga ma ja pan, nga ma ja pan hpe e, yu ma sam naw gaw grai tsawra, tsawra na dinghku de i, ngai hpe tsawra la e, nang hte dinghku de mayu ai, ngu tsun. Ngai gaw n-gun mung ja, tsawm mung grai tsawm re kaw she wa na re nngai, nga na ningdang kau ai da, yu ma sam naw hpe. Shi n-gun ja ai, shi tam hkawm ai hku rai nga i. N-gun ja ai gaw, shi nbung re ai, nbung kaw sa, nbung gaw, ngai mi gaw n-gun n ja law, ngai mi gaw bum e shinggang kau jang, ngai mi n-gun yawm mat sai gaw, ai. Dai bum kawp ai sa, ngai ma n-gun n ja law, ngai mi dumsu e, uloi e, daru ahpye kaw dat dat re shaloi mi gaw, dumsu uloi e daru ahpye. Yang gaw kadai daw ja taw, ngai hpe gyit ai mi gaw sumri she re gaw nga, ngai hpe gyit satsin gaw sumri she, sumri she n-gun ja ai, shi gaw sa su nga, nga ma ja pan, sumri de bai sa ai da, sumri de sa, sumri e, ngai nang hte mayaw htinggaw de mayu ai, n-gun mung ja ai, nang tsawm mung tsawm ai, kaji seng seng re, ngai hte dinghku de ga, ngai n-gun n ja ai da, nang kaji seng seng grai tsawm ai, ngai n-gun ja, kadai ja, ngai magaw n-gun n ja ai, ngai hpe magaw yu e magrat di kau kau re ai gaw, ngai n-gun n ja, yu na man gaw ngai gaw hpa chyum n pru ai. Jahtum, yu ma sam naw kaw sha kre ai. Yang majaw anhte Karai Kasang hpe lu la sai ni, Yesu Hkristu hta anhte ni rai ra ai. Yesu hta sha n rai yang, anhte hpa mung n dang di lu ai. Mara raw na, kanang na, lahprum malup na zawn she nga ai, lama mi, myit n-gun, hkum hta kachyi mi n pyaw ai, Yesu Hkristu hpe dum dat, nawku jawng, ai n kam, n kam nga, n kam madat na n sa mat ai, ning rai. Yesu Hkristu a chyeju hkye hkrang la lam, Yesu Hkristu hpe dum dat jang, mahkra tawt lai lu ai. Anhte a ru di maka ngu ai, Karai Kasang hpan da ai mahkra gaw lachyum pru ai. Ngai sawn ai gaw, Eden sun kaw nampan ni grai hkum na re ai. Ya na, pan i, ndai, kaingku kaingset ngu ai hku na tsawm ai ni mung tsawm nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, ndai gaw panlawng pan, ndai gaw hka law pan, ndai gaw numri pan, nampan ni, ndai gaw ahpraw, ndai gaw ahkyeng, dai hku rai na tsawm ai, shi a ta maka gaw dai hku she re ai. Dai gaw anhte a rudi maka, anhte Wunpawng htunghking, Wunpawng amyu sha, arawng la let ndai hpe, Yesu Hkristu hta anhte makawp maga na, shangang shakang na, anhte ningli tai na lam rai nga ai. Tsawra nu wa ni, dai ni, shawng e anhte katik katak, karing karang nga e sara kaba Lahtaw Kam tsun ai ga si ni rai nga ai, na ga dat ai, sara kaba Lahtaw Kam, anhte Hanson htam dik gawng kaw, 1992 ning kaw na 94 ning, 95 ram du hkra, ngai ma, Karai Kasang a chyeju hte, dai gaw ap nawng shang lawm lu ai. Sara kaba Lahtaw Kam gaw Hanson Press hpe grai tsawra ai, magam gun ni hpe galoi shagu akyu sa hpyi ya, akyu hpyi ya. Ndai gaw prat tup jaw lup ngu na akyu hpyi da sai ni kaga de bungli galaw yang, n awng dang ai re lu nga, bai jahkrit sha. Kaja wa mung dai gaw anhte ya jaw n nga masai ma, anhte manang wa, hpakan de lung, hpaga naw ga la na nga, o, taung hte ram kaw sha du na, o, lama mi kun pyi na bai nhtang wa yu, sara Lahtaw Kam akyu hpyi nang malap kau ai gaw, nga i, shada shadum hkat ai la, shada shadum hkat ai. Kaji kau ai na akyu hpyi ga, shanhte a lailen ningli myit dum ai shaloi, myit hta grai lum ai, sara kaba Lahtaw Kam. Ngai hte mung, awi tit lung u, ndai kaw matut galaw, nga rai nga, sara kaba hpe ngai grai hpyi tawngban, anhte sara, manager sara Lahka rai nga, ndai kaw sen htu nna, punch htu nna, bungli galaw, ngai gaw moi kaw na sara Lahka sharin ya, anhte Hanson Press ni grai madang tsaw she rai nga, sen htu ai, manit 5 hpang hkrat jang, lahka lap 15 hpyat ai. Manit 30 lahta jang, lap 20. Hkrak ai, sara kaba. Ya, ngai dai gaw, nang gaw she bai wa mu le. Jau jau me anhte sara kaba ni gaw, chye ai. Grai madang tsaw. Hku na, woi awn lai ma, ningli ni madun mat wa. Anhte, dai sara kaba ni a samu shamawt ai, tsun shaga ai, akyu hpyi ga ni hpe bai dum ai shaloi, ngai na myit hta grai lum ai, grai lum ai. Ndai lam hta anhte byin pru na gaw, matut manoi rai ra ai, lapran gaw nbung n mai shang ai, anhte htingnai ga hkawng ang gaw, wanleng lam, punghkaw lam, punghkaw lam di jang gaw, n mai hkawm sai gaw. Dai punghkaw lam galoi mung lahkawng de nbung nhkawng yen gaw hkrum na lam n nga ai. Dai rai timung, dai hku na, daw du ra hte du shanhte dai punghkaw lam matut manoi re, lapran gaw kaw punghkaw ma n mai bang ai ye, hpun punghkaw ma n mai bang ai. Dai shi hte htuk ai dai hta rai ra ai. Dai rai majaw, ndai lam hta anhte ngai hkai ngai sharin la yang, ndai gaw, matut manoi chywi matut da ai punghkaw lam, anhte a makam hkringhtawng ni, lapran kaw e, lama mi shang mat n mai ai. Kaji kawa ni a anhte hpe jaw da ai chyeju wunli, Arun a baw kaw na lui hkrat ai, sau, nhkam kaw na lui hkrat ai, sau, du hkawp du hkra lui ai. Lapran kaw din na jang, anhte n hkra sai, madi sai. Lapran kaw din na hpe anhte n hkap la ga, matut na lui ai chyeju hkam la lu na lam hta anhte hkawm sa ga. Ndai gaw, Yesu Hkristu hta sha n rai yang, anhte awng dang na lam n nga, Yesu Hkristu hta anhte makam, anhte a ru di maka, anhte shangang shakang ga, Karai Kasang kaw e akyu hpyi ga, myit hkrum mang rum ai hte anhte ni matut nna dai chyeju hpe e anhte shakawn nga ga. Anhte amyu sha ni labau nga ai amyu ni re ai, labau ngu ai gaw myu langai a matu ahkyak dik ai re ai, dai labau gumsha numsha mat na kadai mung n ra ai, lamu ga labau mahkra gaw anhte matut nna asan sha e hkawm nga na, lui nga na matu gaw, anhte nang ngai a ta gaw re ai. Dai ni matut ginlen na kashu kasha ni, ndai ni, anhte n tsun dan yang, Ya anhte gaw online gaw library, Jinghpaw library n nga. Jinghpaw hte seng ai lam, gara wa, gara jawng kaw na affirmation jaw da, dazik dawk da, n nga. Yawng gaw, kai gaw ka nga, kai gaw mara da nga. Rai timung, ndai gaw gara hku na, ndai lam ni hta anhte ni, ma ni hpe anhte kaja wa hkrak ka da ai gaw, anhte makam sham nawku hpung gaw re ai. Ndai kaw sha anhte Madu Yesu Hkristu hta anhte mahta nna, noi nna, lashum nna anhte rawt galu kaba wa ga, ngu na dai ni manga lang na anhte KBC USA masat nhtoi laban hta, Sara Chin Sai mungga ga baw hpe mahta rai nna, Sara kaba Eugenio Kinkik, ABM de laika sa ai, dai kaw nna, ABM ni zuphpawng hpawng ai, hpawng na sasana sara kaba Albert J. Lyon hpe e sa ai, Albert J. Lyon, shi hpe kabye nna matut sasana galaw na matu tsun wa ai hpe anhte jawm gun la lam rai sai. Sara kaba Robert hte shi a ningrum nta lahkawng grai rai nna, dawdan ai, manu dawdan n lu ai lam hpe shanhte dawdan let, anhte hpe Karai Kasang hte shachyen ya ai, ndai labau hta mahta rai nna, anhte n-gun chyawm la lam rai sai, ngu na, hte yawng hpe ndai ram mi karan kachyan dat ai hku re. Karai Kasang yawng hpe mada mara nga u ga, shaman ya nga u ga, chyeju kaba sai.